First Corinthians ni 6 nang bek poibani ko borok sajak tongo takuk ni mungoi kesta khlaidi norok ni bere khoroksa suk tei takuk khoroksa bai kheglai ke bo bahai ke kaito ni borok ni thani swbayai poito kwrwi ni thani cash khlaina bwkha phai rak kaito ni borok o swngchar ni busthumnai hinui norok saui manya haike o swngchar ni se norok busthumnai hinkhe norok kisisani busthumna chugyat chwng sorirok ni bo busthumano hinui norok saui manya haike chwng o swngchar ni samung rok ni busthumui mano o koboksa se kubui omo tui khe mungsaswk wngkhe norok abo swbaina bagwi motha ni borok yarok ni thani klangnai abo tui wngkhe norok ni bwswk laiming sinijak takuk rok ni khe laimano swbai mannai swnam nuknai norok ni bisingo khoroksa fano kwrwi kada abo hai wngya khoroksa takuk tei khoroksa takuk ni mungwi cash khlaiwi poito kwrwi no a cash ni busthum ro norok kichik norok cash khlaimani abo norok ni chaya hinui sijago aboni slai hamya khlaijagwi tongmani abo hamkuk gyadiba aboni slai khokjagwi tongmani abo hamkuk gyadiba abo hai wngya norok kichik norok se hamya khlailaio norok kichik norok khoklaio norok takuk rok no suda abo tui khlailaio borok hamya rok kaito ni ha o ha banda manggala khwnui norok saui manya lama takorodi buitali baitala wngnai rok takjak mwtai no surinai rok lupcha rok chwla bai chwla waijanai rok sikok rok khamani rok kefek rok buino hamya sanai rok dagai rok abo tui borok khoroksa phano kaito ni ha o ha banda mangla norok ni bere baksa abo hai tongmani tamokhe tabuk norok ni swngchok sujak baikha norok kaito ni yago yafarjak kha subrai Jesus Cristo ni mung bai tei chini kaito ni phola bai norok kaito bai kaham hinui romjakha norok ni bwsak no kaito ni samung phnangdi khoroksa swk hai hinui sawano ang muchungtui no bebak samung khlaiwi mano kokhe kubui no haifano bebak samung no nini bagwi kaham ya ang bebak samung khlaiwi mano hai hinphano ang mungsa samung phano khajakla tei khoroksa hai hinui sawano chamung bohok ni bagwi se bohok chamung ni bagwi se kokhe kubui no haifano aitor bohok bai chamung a kwnui no pairwnai borok ni bwsak buitali baitala khe tongna bagwi subrai ni bagwi se phiya subrai bwsak ni bagwi se kaito ni subrai no thangkhe tisakha haike bini phan bai chwng nobo tisanai norok saui mano norok ni bwsak wngkha Cristo ni bwsak ni bedek Cristo ni bwsak ni bedek wngwi ang bailiknani bwsak bai gwdalwi tongwi nai haida abo wngwi se maya norok saui maya baliknai bai bwsak gwdal khe borok bo bai bwswk kaisa wngma klaio helaimago hai hinui sao a khoroknwi bwsak kaisa wngnai tamokhe subrai bai gwdalnai borok bo phola tui bo bai thanchango buitali baitala tongmung no hibidi tei swngchok khlaima rok abo norok ni bwskango bujakya tamokhe buitali baitala wngnai borok bo bini bwsak no swngchok kheklaio norok saui manya norok ni bwsak wngkha norok ni bisingo tongnai phola kwthar ni nokthar o phola kaitor bai rwjakma se norok tei sak ni liya norok kaitor ni se bo norok no paikha aboni bagwi kaitor lobjakna tui khe norok ni bwsak no samung o phnangdi.